Rasanya pengen kabur aja dari rumah. Aduh. Punya pacar salah, nggak punya pacar salah. Rasanya pengen kabur aja dari rumah. Gini banget emang nasib. Enak kali ya, hilang ingetan ya. Aduh. Wildan mana ya? Cariin pojokan kagak pernah ada. Di warung kagak ada. Sono kali ada ya. Jalan lah. Paten kadal-kadal ini nih. Loh, Wildan loh. Hah? Cing. Mana aja lo? Ente kemana aja? Aduh, kemarin gua ke rumah cewek, lu lewat sendal gua hilang. Aduh. Nah. Dosa banget jadi orang lu. Sendal mana ya? Sendal yang coklat yang gede. Buset, itu mah sendal babak gua. Lah, sama begitu sama sendal gua ya. Makan dah, lihat dulu tuh nomornya. Ini kali ya sendal bapak lu ya. Lu mau kemana? Ini mau KTM. Buset, KTM. KTP aja lu kagak punya, dompet kagak punya. KTM. Nih, banyak. Apaan? Banyak. Apaan? Bon. Buset, bon. Aduh. Aduh. Dah. Ntar kalau ada lebihnya, sayain gua lah. Yaudah, ya, gua mau KTM dulu ya. Ikut kayak. Ya udah, jangan dah. Jangan. Nah, rasa lu. Jangan dah. Ntar dah, kalau ke rumah cewek gua ajak. Mau Wah. gak lu? Mau banget dah, gua juga. Lu urusan cewek mau. Urusan gitu nggak mau dah. Jon, Jon, aduh. Jadi kita mau kemana aja, kek? Yang penting mau basah udah. Ah, rasa lu kagak keras lah. Udah, gua ATM dulu dah. Sudah. Wah, muka siapa kali bodo amat lah. Gua jalan aja lah. Aduh, tadi gua kenapa ya sampai gua pingsan. Tadi gua juga mau kemana ya? Jalan kemana ya tadi gua? Aduh. Aduh. Hah? Gua bisa kemari ya? Tadi gua mau ngapain ya? Aduh. Aduh. Gua mau jalan bingung. Aduh. Jalan semari dah. Dengan. Aduh, mau jalan kemana gua ya? Aduh. Tadi gua mau kemana ya? Aduh, kemana ya gua? Wildan kemana ya? Cariin kagak balik-balik. Wah, no kayaknya no. No bukan ya? Parahin lah. Masih iya. Wah, buset. Ganteng-ganteng. Main dari pohonan. Siapa ya? Buset, siapa ya? Lu ngapa? Lu siapa? Buset. Ya lupa. Turun, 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 turun. Turun. Biarnya. Turun. Buset, kagak kenal gua. Nggak kenal gua, siapa lu? Gua Ali Pairus. Widih. Siapa tuh? Ya, kagak tahu. Lu ngapa? Ini, Pak. Buset. Kasih lu siapa aja. Lu tadi kan bilang bawa ke ATM. Ngapain ke ATM? Lu bilang sendiri tadi mau ke ATM, mana duitnya? Ngapain ke ATM? Mau ngambil duit. Bah, salah lu. Mengapa? Ngapa? Lu bilang kan tadi pengen ke ATM. Tadi emang gua kemana ya? Ya, lu ke ATM malah nangkring di pohon. Udah, makanya lu turun, ntar gue ceritain. Cerita apaan? Udah, ntar gue ceritain lu. Hah? Lu emang lagi kenapa, ntar gue ceritain di sini. Turun, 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 turun. Ya. Buset, ini apa lagi? Bantuin dulu bocah? makanya gua turun. Ah. Aduh. Makanya. Aduh. Ganteng-ganteng nangkring pohon. Ayo, lu situ duduk, jelasin. Ayo sini lu duduk. Nama lu kan Wildan, biasa dipanggil ganteng. Hah? Siapa emang tuh? Wildan siapa Wildan? Lu kan orang baik, kalau ketemu gua ngasih rokok mulu. Siapa tuh? Kadang kalau ke rumah gua sendal pada hilang mulu kalau ada lu. Siapa tuh? Lu Wildan, Wildan siapa? Anaknya Bang Sai. Bang Sai mana? Bang Sai, yang anak satu-satunya paling ganteng. Siapa ya? Lu kan kalau di rumah kan anak sultan. Siapa? Gua kalau ke rumah lu, lu baik banget sama gua, belum minta kopi udah disediain kopi. Siapa tuh? Lu Wildan. Siapa Wildan? Ah, udah dari tadi lu kata pengen ke ATM. Lu sampai lupa nama lu sendiri. Lu capek-capek ngomong panjang lebar, kali lebar. Lu nanya, lu siapa ya, lu siapa ya? Lu kan anaknya Bang Sae. Masih kagak kenal gua aja lu, sering main sama gua, ngopi sama gua. Apa yang lu rasain? Makanya kalau keluar rumah jangan pojokan mulu. Pojokan mulu sih. Iya. Gua siapa ya? Buset. Iya, gua sapa ya aja. Ampun dah, gua kabur dah. Yang gua. Hah?